Wa tshijila, wa tshijila, Nzambi wa butumbi ne wa bukola, Tatu, ndi nkuela tuasanga tuasakidila katataka bua muwatusangishi mu nzubu emu ne watuheshi kabidi tshiadidia ku meseku. Lekela ntshishie munda mua tshianza tshieba wewe, tshianza tshia butumbi ne tshia bukola. Mukalenga Nzambi, benesha tutanda tua nshimu tundi mona muaba eu, benesha mabulu a ngomba andi mona muaba eu, bana ba ndakala badi hohu, makaya a mutshiha muela adi muaba eu, kaleji ki nkahanyika to. Nanku ndi nshinga bua kubibondekesha masuyi mashi a Muanebe Yesu Kristo. Ndi mbibondekesha mashi a Yesu, mbisohakasha muomu, bua ne hatuabile bio biakudia ebi Tatu Nzambi bituhamakanda ne bukola, mashi ne mayi avule munda mua mbili yetu. Wa tshijila Nzambi wa butumbi ne bukola, tapa itaba bua ne ubenesha tshianza tshidi tshiadi etshi. Benesha kabidi ku mudimu kudi kutuala tshiotshi tshiadila ku meseku Tatu Nzambi, bua ne tshikondo tshikondo tshionso hatukala tufika mu nzubu emu tshiakudia tshikala ne ku meseku. Nzala kayimonu tshibi tshia nzubu eu to, nzala kayimonu tshibuelelu tshia nzubu eu to. Tatu Nzambi, itaba ku Nzambi wa butumbi bua bukola bua ne nkutumbisha nunku eu wa tshijila Nzambi. Papa, lekela tuje mu ditanga ne mu ditalela mu dina ya Muanebe Yesu Kristo, bualu yeye kidi ne butumbi ne bumfumu bonso mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Amen. Amen.